o kadom kadowe phansame ni pini video banang ko kalam theke la pulo nangli tum phan ninge klong men kachuruji la pulejo ko pc kachuruji ma pulutang te angton pen che thandam lana ni likedam tang a video long ni like post tang do la kenali tum ki theklong le lang po tum same non la dak lang de no Ngawe ke nening pik ni paisu ada di pralo nu anta mimela kidung mat keso kelang nam banda tangka bedalo antum ning sambote tuai nam ha antum la so video ke theklong tang atum same dolo la pen ke theklong le lang po tum same non thek lang non hala nili ke theklong tang atum pustame nili ke puspen la so arni amat aso video ke theklong pen kado ko same la ke theklong arat do an ke nilip tum phat nakang hondun nanga jin sudun la so pena joksi inot bahini abang photo nilip phat ninga klong ben ninga che the mate na support na joini mate nakang hon nanga jin sudun na joini nilitum phat asap ovet sitame inot phokep inot pharsi inot inkoi pen chenglok nilitum phat na pajero asi alang litum amen sini pini bangke rat phan than pachini pon pripo lasi kaduko sami kacerap seroi labang ke nang sot athema munit atum kisum ke boy ke chiputek the pini medeta penap sudet thek pini sudeta penap medet thek yu munitum kaing bong kisum ke pholam maduta chichinni lasi lapuson kisum hut kerap dun thek abang phu bang phi atum bhan ke ninga klong machuru nanji athema yarna ma thekta su sudelo lapuson kisum men na payok dun lasi alam the che thandam na je inut bahini tum nangrab don lo amuni ra phai sami pena andu inut inkoi inut phoke pen chenglok ase alang litum hase nili ninga klong men kachuruji alam thekela pulo naktum hala video theklong lo ta hypo labake nili paisu det po alam thesi niltum hadak tham athema ahok lo so delo bon saminal tum kachirap chito jone niltum stame doi imuvet stame nam pidam lo pacholo lapen alang ke chokang tung ason ning ke hang ason sabe nilitum napilo nilisi tangka same dukanong olai pidam pensi nilis stame pipa jero lapen non ma ke asap ni muchot lo kemi ang taxi thek ponlong lo lapen ison kachilang ngi dolang alang li amek stame anchicharo edet lapen akhilo ponji phan nitum non bor ipon bomlo lasnal tum parisi nacherap nachitudun ajoksi kesu bang asap ni mucholo asap ing tang mucholo lasinal tum nacherap dun nachitudun altum amen charjitha ni listame naltum amen asap bestame ni rat phan thar pachini pon thuji ni listame da buhilom tok et du altum han amen charjitha asap obet same naltum afai bang ke ni than pon pilo afai bang ke ni than pon pilo aphai bang nili than pelo asap ubet saminal tu nachirap nachitu dun pot nili non samin nili amen bangke taram pondet po kecheng sila bangke nang tum rat phan than pachini pon pripo kecheng sila bangke thomas teron lapen adun thu monsing rong pi lapen adun thu homesor eng ti lapen adun thu la bangke jona sing rong hang lapen adun thu la bangke ratul teron lapen adun thu la bangke junima krupi lapen adun thu la bangke arlin ing tipi lapen adun thu la bangke borai rong pi lapen adun thu la bangke mahin rong pipi lapen adun thu mongol sing phangcho lapen adun thu chompa teron pi lapen adun thu pranthon teron lapen adun thu rosmili ingleng pi lapen adun thu la bangke sarkang thering ti alang litum si niltum phan aka hondun aka jin sudun mate nitil tum phan kai ke video nang lang don ver alang tum niltum phan kisung ke boy nang chinisi asap ubet stame avedet pen alang tu ning kache thepen asap ubet stame nang pi pajir don lo alang tu phan nilitum suri suri akadom pajir lo lapen alang tu ahem tun isi kai ke domi kereng verji kai ke domi thak me akai ka boche ki messenger phan nili arnam hirjumi hang pilo asinali tu mo efrang kisum ke boy doan pustame nachirap nachitudun bompo pusi kado ko be phasami ning thelo athema nal tum so det un edet bate kisung dokok posami nilistami
dokok ason kini listami na cerap na citu dun bomji lasi kadok listami ka cerap ka citu kena so athema karbejan pulu te cerap citu pulu te kiun iason keve athema cerap citu lute badu stami chun vekji badu stami mi vekji lasi nili nali tumhan kachuni ri lapusan hello athema nali tum ning mi pit la penali tum arnam ahir jumi nali tum kaiki doverji nali tum badu phansame son cerap seroi dun bom na po nal tum la puson avedep pen ning aklong ning che thepen kirap dun thek pot nal tum phan ning che thepiglo aram hir jumi kaike badu garna lasi na tum kaike la ni video na kalang nonre akorte injir atum dan phansame nili ning che thepiglo la penal tum kanghon support ajoni si nili Facebook page tami pinyan kinalitum kanghon ahir jumli pen 17k mate surikir roxy followers tami nang pling lo lasi nili parisi thang 1 tarik pen reels video competition bi lasi kado same karju long lelang atum doan pusame nang tum na cerap nang chitu dunra John Phil bang 50 we isnang tum la 50 pen nalitum nang yon dun ra atom kiching sia nong e suri ke thong pot igno la si karju long lelang atom doan pustami chethan ra apor bang ke dambom no kadu ko stami nang yon dun no lapet na che pati dun no ning che parong lo ki hai kerem ke padu stami dulu asi ining che parong thengna po kilun ke kan pensing lo angton sami ning che parong dun angji asi nali tum phan la pansi nili lam the nang than pachin thek chot lo kado